lo ci e maw. Michael Ramsden zong tua dan pen ahi hang a numei zol zo lo ahi tam thei khang a nuntakna Jesu kiang pia. Kha Siangtho in na phuphu nial zo nawn lo hinte maw. A nuntakna Jesu kiang pia. Tua a piak khit cianga, ni nih khit ciang tua nu pen, model girl nu pen Michael kianga va hawh. Kong kiu lut, tua nun en, Michael tuni tuam si cia. Tuam ka maw, ka gen ding dan bel tel keng kei zong Christian suak ing ci. Tua nu pen amah Muslim te cianga, Christian suak na cih bang na cihna maw ci. Ong gen, explain siam keng, ong gen tel siam keng, ahi zongin Jesu in ka nuntakna ong khel cih bel thei ing ci. Tua pen tua nun en gige ina, Michael aw, nong luppih nuam hiam ci ve. A cih leh Doctor Michael Ramsden in, tua nong dot pen nai 42 mai nong dong hi lecin, hi ong ci ding hi veng. Ahi zongin tun ka nuntakna Jesu kiang pia khinta ka hih manin i ong ci ning ci. Ken thupi ka sak pen aman a teci panna tua nu kiang i ka cih kum 10 val ta khat vei zong kisik nai lo hi ci. Pasian deihna bangin nuntak pen a haksat hun om te hang kisik.